Хубачардағы школа-интернатта пӱӱнгі кӱнде 113 олған. Ол санда 31 кенек пала. Оларның кӧп сабазы ибде ӱгренче. Алтызы пас чӧр полбинча. Оларнаң мында ӱнетін логопед, дефектолог паза психолог специалисттер айғасчалар. Пылтыр «Доступная среда» федеральнай программа хоостыра пу школаа 1 миллион 124 муң салковай пирілген. Орындағы бюджеттең 40 муң. Ол ахчаа психологтың, логопедтің кабинеттеріне наа тиріглер алылғаннар. Ідӧк тахтағ тоғыстары иділ парғаннар. Олғанның сағыс-кӧңнін амыратчаң комната паза библиотека кенектерге килістіре иптелген. Школаның ӧӧн ізігі алғыдылған. Коляскалығ палаларға пу ӱгредіг кінінзер кірерге амды пір дее сидік нимес. Паза ол «Доступная среда» хоостыра піске ол пандус пиргеннер, иткеннер, паза тротуарная дорожка, паза кенек палаларға туалет иткеннер. Пу ох программа хоостыра пеер коляскалығ палаларға пастағы хадылдаң ікінҷізінзер пасхысча ой кӧдірілҷең тиріг алылған. Амды олар школадағы актовай залда иртірчеткен аймах иирлерні пос хараанаң кӧріп алчалар. Амды оларны андар хаап чӧрерге кирек чоғыл. Кенек палалар, пас чӧрчеткен палалар, ам оларға мағат, піске дее мағат, піс ӱгретчілер, хаҷан олар килчелер, піс оларны ікінҷі этажта мероприятиеде, пістің анда актовый зал, олар идӧк ол мобильный подъёмник, аны ікі этажха читіре апарчабыс. Ирткен чылда Хубачардағы школа-интернатха ідӧк Хакасияның кенек олғаннарға ахчанаң полызығ пирер программа хоостыра республика бюджедінең 400 муң ахча позылған. Ағаа хоза орындағы бюджеттең 30 муң пирілген. Ол ахчаа ідӧк ӱгредіге кирек ікі интерактивнай чардылар алылғаннар. Коляскалығ палаа кӧрілген чылдыр чӧрҷең стол паза клавиатура пар. Ӱгретчілер ох тик нимелер пастыра мындағы кенектерні пазарға паза хоостирға кӧніктірчелер.